Вітаем вас! І працягваем добрую традыцыю ў нядзелю падводзіць разам вынікі культурнага тыдня. У студыі з вами Таццяна Жданова і Арцём Пінчук. Самыя цікавыя падзеі ў культурным жыцці краіны толькі на тэлеканале сапраўдных каштоўнасцей. Сёння ў праграме. Далучымся да мерапрыемстваў, што прайшлі ў краіне да дня памяці ахвяр Халакосту. Убачым партрэты ветэранаў Вялікай Айчыннай вайны на палотнах сучасных майстроў Расіі ў Нацыянальным мастацкім музеі. Даведаемся, як заслужыць права несці вахту памяці каля вечнага агню на плошчы Перамогі. Далучымся да юбілейнага зорнага паходу студэнтаў і выкладчыкаў БДПУ. Разгледзім скарбы з вясковых куфраў на выставе аднаго дня ў Вялікім тэатры Беларусі. Павіншуем з 85-годдзем дзяржаўную акадэмічную харавую капэлу імя Рыгора Шырмы. Пачуем оперныя арыі ў джазавых рытмах свінгу ў выкананні Нацыянальнага акадэмічнага канцэртнага аркестра імя Міхаіла Фінберга. Здзейснім незабыўнае падарожжа ў свет чараўніцтва падчас новай праграмы ў Беларускім дзяржаўным цырку. І гэта не ўсе тэмы выпуску. Заставайцеся з намі. Сёння каталіцкая царква адзначае Стрэчанне Гасподняе. У гэты дзень Маці Божая Марыя ўпершыню прынесла маленькага Ісуса ў храм. З нагоды свята ва ўсіх касцёлах Беларусі ладзяцца богаслужэнні і асвячаюцца свечкі, якія, паводле вераванняў, цягам года абараняюць ад злых духаў. А па народным календары сёння адзначаюць Грамніцы, дзень сустрэчы зімы з летам, свята свечкі і жывога агню. Лічылася, што ў гэты дзень можна было ўпершыню пачуць гром і ўбачыць, як мільгае бліскавіца. Мільёны свечак па ўсім свеце запалілі на гэтым тыдні ў памяць ахвяр Халакосту. 80 гадоў таму, 27 студзеня, салдаты Чырвонай арміі вызвалілі вязняў нацысцкага канцлагера Асвенцым. За час яго існавання там загінула больш за 1 мільён яўрэяў. Усяго ахвярамі Халакосту сталі 6 мільёнаў чалавек. У ліку соцень дзяржаў, што далучыліся да памятных мерапрыемстваў, і наша краіна, якая перажыла сваю ўласную трагедыю. Так, у Беларускім дзяржаўным музеі гісторыі Вялікай Айчыннай вайны адбылося адкрыццё часовай экспазіцыі «Аўшвіц: 80 гадоў памяці». Асвенцым стаў месцам не толькі пакуты страт, але і сімвалам стойкасці духу. На выставе можна ўбачыць фатаграфіі і асабістыя рэчы вязняў з фонда установы, а таксама больш падрабязна даведацца пра гісторыю функцыянавання і вызвалення лагера. Эта выставка полностью создана на основе документов, фотографий, предметов из фондов Белорусского государственного музея истории Великой Отечественной войны. Конечно, не могу сказать, что по этой теме у нас очень богатые коллекции, но тем не менее, наверное, каждый предмет и каждая фотография, и каждый рисунок об этом страшном лагере, они действительно по-своему уникальны. Патрыятычныя пачуцці і памяць народа ў жывапісе, графіцы і скульптуры. У Нацыянальным мастацкім музеі Рэспублікі Беларусь на гэтым тыдні распачаў працу культурна-патрыятычны выставачны праект «Сцяг перамогі». Экспазіцыя прысвечана святкаванню 80-годдзя перамогі і заканчэння Вялікай Айчыннай вайны. Аўтарамі ініцыятывы з'яўляюцца Расійскі клуб праваслаўных мецэнатаў і грамадскае аб'яднанне «Рускае культурна-асветніцкае таварыства». Праз творы выстава дэманструе мінчанам як самі падзеі 40-х гадоў мінулага стагоддзя, так і ўшанаванне гэтай старонкі гісторыі ў кампазіцыях сучасных мастакоў Расіі. Каждый художник раскрывается в этой теме по-своему. И мы очень рады, очень знаково для нас, что этот год в Национальном художественном музее начинается именно с выставки, посвященной Великой Отечественной войне, потому что эта тема не должна терять своей актуальности как для художников, так и для всех граждан нашей страны. Ганаровую варту каля вечнага агню на плошчы Перамогі арганізаваў 40 гадоў таму Палац піянераў. Сёння вахту памяці пост нумар 1 горада-героя Мінска працягвае ладзіць сталічны дзяржаўны палац дзяцей і моладзі, які сёлета адсвяткуе і ўласны юбілей. Прыемным падарункам да 60-годдзя найбуйнейшай пазашкольнай установы сталіцы стала спецыяльная прэмія прэзідэнта Рэспублікі Беларусь дзеячам культуры і мастацтва. Яе калектыў атрымаў за значнае дасягненне ў патрыятычным выхаванні падрастаючага пакалення. Ці толькі беларускія школьнікі за гэты час стаялі ў ганаровай варце ля вечнага агню? Наколькі падобныя праекты мяняюць моладзь, а таксама якімі творчымі студыямі і калектывамі сёння ганарыцца Палац дзяцей і моладзі, даведалася наша калега Ганна Пантелеева. Надежда Михайловна, приветствуем вас и поздравляем с высокой наградой. Как заслужить право нести вахту памяти на посту номер один? Ребята, которые сегодня несут почетную вахту памяти, пост номер один, они хорошо учатся. Они участвуют в общественной жизни не только своего класса, школы, но в целом города и республики. И, конечно, нужно следить за своим здоровьем, заниматься спортом, делать зарядку, потому что именно отстоять, казалось бы, что там 15 минут постоять. А вы подержите ногу 60 сантиметров, соблюдая, подержите руку на уровне своей груди, тем более сохраняя равновесие и держа, чеканя шаг. Это очень сложно, поэтому здесь нужно быть здоровым, нужно быть увлеченным своим делом и принимать активное участие в общественной жизни, помогать своим младшим братьям, уважать людей элегантного возраста, участвовать в всевозможных волонтерских акциях, проектах, ну и, конечно, хорошо учиться. Вахту памяти номер один ребята несут уже более 40 лет. А как тогда еще Минский дворец пионеров получил почетное право стать организатором этой миссии? Было решение Минского городского совета депутатов. Это был 1984 год, и вот в соответствии с этим решением и образовался пост номер один, именно прикрепить его ко Дворцу юнатов. Сегодня мы уже учреждение образования, Минский государственный дворец детей и молодежи, и, конечно же, пост номер один, он входит именно в структуру дворца. Сотрудничаем мы сегодня и с военной академией, и академией авиации, и с факультетами именно военной направленности, с Министерством обороны, с линией Сталина. Очень много для ребят мы проводим тематических экскурсий, и работают с ребятами педагоги увлеченные не только на посту номер один, но и хотелось бы отметить, конечно, работу непосредственно в школе, в гимназии, которая проходит с ними именно такую военную подготовку, и изучается теория, и практика. Прежде чем стоять на посту номер один, конечно, инструктаж и подготовка ведется на базе учреждения образования. Только ли белорусские школьники за эти 40 лет несли вахту памяти? Не только белорусские школьники. Если вообще так брать по истории, первый пост, он появился в Бресте, в Республике Беларусь, затем Могилев, и вот 84 год, это же в Минске. Сегодня между постовцами Российской Федерации и городом Минска непосредственно у нас подписано 15 договоров о сотрудничестве. И когда вот в 24 году состоялся международный слет постов номер один, приняли участие 22 поста, не только с Российской Федерацией, но и с Белоруссией. Поэтому совместная такая вот практика несения почетной вахты памяти на посту номер один в городе Минске на площади Победы у нас практикуется уже не один год. В целом, какие проекты дворца ставят своей целью патриотическое воспитание? Здесь всех проектов наших не перечислить, потому что если говорить о проекте этой направленности, это нужно говорить о каждом объединении по интересам в целом. Если мы берем, допустим, декоративно-прикладное творчество, то у нас сегодня издан альбом памяти. Это уникальные рисунки детей, которые отображают не только те события, которые происходили в Великой Отечественной войне, на полях сражений и в тылу, но и именно героев отображены своих дедушек, прадедушек, прабабушек. Это удивительный получился альбом. Мы его презентовали на Августовском форуме педагогических работников в городе Минске. Затем доброй традицией стала у нас уже встречать пояс памяти всех участников не только в городах нашей страны, но и в городе, конечно, Минске. Поэтому у нас есть проект «Поезд памяти», который в 2024 году удостоен гранта Мингорисполкома. И мы будем работать над этим проектом и в дальнейшем. Та же хореография – это сохранение самобытности народного танца. Поэтому заслуженный любительский коллектив «Чебарок», который сегодня известен тем, что именно и сохраняют вот эту белорусскую самобытность. Если мы еще будем говорить вот о декоративно-прикладном, белорусская ватинанка, мы ее сохранили благодаря нашим педагогам. И много других проектов. Можно ли утверждать, что на самом деле такие проекты меняют молодежь? Конечно, мы потихонечку вкладываем доброту, гуманность, Отношение очень к близким, как оно должно строиться, как уважать свои символы страны, какие это символы страны и так далее. И когда вот у нас уже получается такая с вами визитная карточка, о котором сегодня мы говорим, пост номер один, это же не сразу строилось. Этого каждого ребеночка нужно вести. Вот он хорошо учится, он принимает активное участие в общественной жизни, он помогает старшим и так далее. И это приводит к тому, что у него внутри вот это и складывается. Он гордится своей страной, он знает свой гимн, он знает свой флаг. И он с гордостью говорит: «Я гражданин Республики Беларусь, я за свою землю». У нас замечательное поколение, у нас замечательные дети, подростки, молодежь. Потому что когда ты видишь, какие произведения искусства они создают, какие они пишут стихи, эссе, создают картины, и это благодаря сообществу педагогов. Сегодня это главное, что вложит педагог в своего ребенка вместе с родителями. Как еще воспитанники дворца вносят вклад в развитие города и страны? Своими делами, своими поступками, своим вкладом именно в учебу, в участие в знаковых социально-культурных событиях и созданию новых молодежных инициатив, проектов, чтобы они это вносили в копилку своей страны и в развитие своей страны. Какими творческими студиями и коллективами сегодня гордится Дворец молодежи? Ой, их очень много. Как я уже сказала, это Чебарок, это Форте, это наш хор «Криничка» и многие другие. Мы горды педагогами и детьми. И вы знаете, я как руководитель, я просто счастлива, что я работаю с такой командой. В мае Дворец детей и молодежи отметит свое 60-летие. Какими проектами будет отмечена юбилейная дата? Мы издаем книгу, и она уже будет готова к юбилею. Кроме того, мы готовим очень такой серьезный проект на заваленке, где, конечно, участников станут не только наши воспитанники Дворца детей и молодежи, а у нас занимаются дети со всего города, даже и из Минского района. Мы планируем это перенести уже на октябрь месяц и провести, встретить эту дату знаменательную в кругу своих друзей, партнеров, коллег, единомышленников, вот, пригласить сюда к нам в гости и, как говорится в народе, и себя показать, и на других посмотреть. Поэтому готовимся. Артём, а ты любишь ходить у походы? Ну, вядома, а хто не любіць намёты, вогнішчы, песні пад гітару. А зимой? Не, зімой не спрабаваў бы, нават такой цёплай, як у гэтым годзе. А студэнтаў БДПУ імя Максіма Танка зіма не пужае. Яны на гэтым тыдні выправіліся ў 60-ы інтэрнацыянальны зорны паход. Як сёлета стартавалі зорнікі, назіраў і наш карэспандэнт Алесь Мойскі. У сярэдзіне 60-х гадоў студэнты і выкладчыкі Мінскага педагагічнага інстытута імя Максіма Горкага накіраваліся на лыжах у паход у пяць канцоў Беларусі, і такім чынам утварылася на мапе зорка. З таго часу паход ладзіцца кожны год і носіць назву «Зорны». Зразумела, сёння студэнты накіроўваюцца ў больш камфортных умовах на транспарце, але ад гэтага не змяняецца ідэя пахода наведаць месцы баявой і працоўнай славы беларускага народа. Адпраўным пунктам для юбілейнага зорнага паходу стаў музейна-паркавы комплекс «Перамога» са стэлай «Мінск — город-герой», што сімвалічна ў круглую гадавіну вялікай перамогі ў Другой сусветнай вайне. Этот год проходит у нас, безусловно, под эгидой 80-летия Великой Победы. И мы сегодня видим, как молодежь сегодня помнит и чтит память советского народа, потому что это было, с одной стороны, героическая, но и с другой стороны, очень трагическая страница истории нашей Родины. 60-й раз проходит звездный поход. Более чем 250 студентов, преподавателей примут участие в этом мероприятии и пройдут сами по местам боевой славы. Но хотел бы отметить то, что в этом году у нас продолжится проект маршрутами памяти, маршрутами единства. Более чем 860 таких маршрутов создали сами молодежь, наши школьники, студенты, учащиеся колледжей, которые тоже посетят места боевой славы. Ва ўрачыстым мітынгу з нагоды старту зорнага паходу прыняў удзел і заслужаны калектыў Рэспублікі Беларусь ансамбль Інстытута пагранічнай службы. Яго курсанты ўжо не першы год таксама далучаюцца да паходу і разам са студэнтамі БДПУ накіроўваюцца ў розныя куткі нашай краіны. Первый поход состоялся еще в 1966 году. И с тех пор ежегодно новое поколение студентов нашего университета включается в его проведение. Мы идем по всем регионам Беларуси, мы встречаемся с ветеранами войны, которых, к сожалению, все меньше и меньше остается. Посещаем братские могилы, захоронения, возлагаем цветы, проводим митинги. Мы, когда приглашали студентов зарубежных стран, мы специально находили районы, где в братских могилах захоронены их земляки. Это тоже очень значимо для студентов этих университетов. У нас несколько лет назад студент из Казахстана был на братской могиле, где захоронен его прадед. Взял землю с братской могилы и увез туда к себе, в Казахстан. Замежныя студэнты з Арменіі, Китая, з вышэйшых навучальных устаноў Таджикістана, Узбекістана, Расіі і Казахстана спецыяльна прыехалі, каб далучыцца да інтэрнацыянальнага паходу і адшукаць імёны землякоў, якія удзельнічалі ў вызваленні Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Я очень рада присутствовать на этом значимом мероприятии. Это история, эта победа стала общей победой Советского Союза. Они внесли очень много вклад, особенно хотела отметить Казахстан, так как являюсь представителем этой страны. Казахстан помог в плане своих героев, Бауыржан Момышулы, Хиуаз Оспанова. Они внесли свои героические поступки, чтобы помочь против войны, прийти к свободе в этой стране. Замежныя студэнты далучыліся да 11 атрадаў БДПУ з 9 факультэтаў і двух інстытутаў. Кожны атрад падрыхтаваў сваю канцэртную праграму для выступлення ў школах і мясцовых дамах культуры. Да зорнікаў далучыліся і ўдзельнікі творчых калектываў педуніверсітэта, як народны літаратурны тэатр «Жывое слова» і ансамбль народнай музыкі і песні «Ярыца». Очень долго, на самом деле, готовили концертную программу. В основном у нас это патриотические номера про Беларусь, про нашу родную страну. Конечно же, не обошли вниманием и военную тематику, то есть у нас будут и стихотворения о войне, и номера о войне, то есть песни. Очень много у нас будет массовых номеров, то есть танцы. У БДПУ для зорнага паходу традыцыйна адбіраюць лепшых навучэнцаў, якія праявілі сябе ў вучобе, навуцы, спорце, як Сафія Смолікава, якая нядаўна стала стыпендыяткай спецыяльнага фонду прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. У асноўным едуць у зорныя паходы актывісты студэнцкага савету, прафсаюзнага бюро, БРСМ, якія могуць не толькі паказаць свае таленты на сцэне, але і данесці да вучняў, што такое патрыятызм, што такое БДПУ, чаму да нас трэба паступаць і так далей. Для многіх гэта не першы зорны паход. Як для старшыні яго арганізацыйнага камітэта, першага прарэктара БДПУ Святланы Копцевай. Для яе гэта 21 паход, і яна гатова далучыцца да любой студэнцкай ініцыятывы, да любога флешмобу. Во время зимних каникул собраться, подготовить концертную программу, провести флешмобы, а самое главное – поклониться своим дедам, прадедам. И очень важно, что к этому проекту подключились студенты. Вы видите, это курсанты Института пограничной службы. Вы видите, подключились студенты из наших вузов-партнеров. Это тоже педагогические университеты. Разам студэнты, выкладчыкі, запрошаныя высокапастаўленыя госці усклалі кветкі ў музейна-паркавым комплексе «Перамога». Далучыліся да мерапрыемства Алесь Мойскі, Сяргей Юбко і праграма «Культурны тыдзень». Які таемны сэнс нашы продкі закладалі ў паясы і рушнікі? Дзе сяляне захоўвалі свае каштоўнасці і што дапамагала ім у паўсядзённым жыцці? Адказы на гэтыя пытанні можна было знайсці на гэтым культурным тыдні падчас вечара беларускай культуры ў Вялікім тэатры Беларусі. Перад паказам оперы «Дзікае паляванне караля Стаха» там разгарнулася выстава аднаго дня з фондаў музея старажытна-беларускай культуры Нацыянальнай акадэміі навук. Сёлета экспазіцыя атрымала назву «Скарбы звязковых куфраў». Увазе сталічнай публікі побыт беларусаў сярэдзіны 19 і пачатку 20 стагоддзяў. Сярод экспанатаў была прадстаўлена калекцыя рушнікоў і паясоў. Значная частка ўсяго гэтага багацця стваралася да асаблівых святаў, напрыклад, да вяселля. Матэрыя ж стваралася самастойна. Першае, што ў куфры захоўвалася заўсёды, гэта проста палатно. Сама тканіна, якая выраблялася на розныя побытавыя патрэбы сям'і, на ўсё жыццё яна звычайна у юнацкім, такім у дзявочым узросце жанчыны натыкалася, бо потым ужо часам не было магчымасці такой колькасці яе вырабляць. Значную частку выставы склала тканая спадчына з усходніх і паўднёвых рэгіёнаў беларускага Палесся. Менавіта ў гэтых мясцінах тэкстыльная традыцыя захоўвалася на працягу большага часу. На экспазіцыі можна было ўбачыць і інструменты, пры дапамозе якіх нашы продкі працавалі з палатном. Гэта грэбень і камянецкая прасніца. Дапоўнілі выставу і іншыя прылады для дома і гаспадаркі. Мінчанам паказалі старажытны аналаг бязменаў. Сістэма была наступная. На гэтым стрыжні існавала такое вяровачка, а на ім былі нанесены адпаведныя адзнакі, кропачкі ў выглядзе кропачак, і трэба было дасягнуць раўнавагі. Калі гэта раўнавага дасягалася, то тады разглядалі, колькі кропачак можна адлічыць, і такім чынам падлічвалася, колькі важыць вось гэты кошык. Падчас прэзентацыі выставы супрацоўнікі музея расказалі пра сам куфар. Майстры прадумвалі як знешні выгляд, так і канструкцыю вясковай скарбніцы. Яна дапаўнялася коламі і ручкамі, каб у выпадку небяспекі такое сховішча можна было хутка перамясціць. На сегодняшней выставке одного дня мы представляем уникальный предмет, хотя в то же время очень обыденный предмет нашего народа. Это куфар. Все это время он благодатно хранился в наших фондах, и сегодня мы очень рады представить зрителю наш куфар. Традыцыйная экспазіцыя праходзіць разам з паказам нацыянальнай оперы. Гэтым разам мінскай публіцы прадставілі «Дзікае паляванне караля Стаха». Да апошняй жа рэдакцыі 21 года камандай Вялікага тэатра твор айчыннага кампазітара быў адноўлены. Так, са сцэны можна пачуць чатыры арыі галоўных герояў, што раскрываюць іх з новых бакоў. Удивительная оркестровка, применение инструментов под названием сурмы. Ну, такого я нигде не встречал больше. Поэтому это произведение, мы вправе им гордиться. От него, понимаете, мурашки по коже. Часткай творчай канструкцыі оперы сталі ў тым ліку цэлыя эпізоды. Так, увазе публікі прадставілі і народны абрад хаджэння з зоркай. Спектакль стаў своеасаблівым эмацыйным адлюстраваннем тагачаснай Беларусі. Тут спалучыліся нацыянальная містыка і гістарычны антураж. Такі сінтэз выразна ўвасоблены ў сцэнаграфіі пастаноўкі. З дакументальнага партрэты шляхты, а таксама гама і матывы слуцкіх паясоў у афармленні. Атмасфера ж загадкавасці падтрымліваецца праз маштабныя дэкарацыі. Мне, как исполнителю, очень приятно петь на белорусском языке. Вот по-другому абсолютно звучит голос, но он ценен мне чуть-чуть другим, в большей степени, наверное. Потому что все-таки это наша история. Как говорят, кто не знает своей истории, у того нету будущего. Опера здзіўляе не толькі сваім аўтэнтычным візуалам, але і іншымі арыгінальнымі вырашэннямі. Сярод такіх з'яўленне жывога каня на падмостках і адлюстраванне розных з'яў надвор'я праз праекцыю. Сапраўдны захавальнік народнай музыкі, найстарэйшы харавы калектыў нашай краіны, дзяржаўная акадэмічная харавая капэла, якая носіць імя свайго заснавальніка Рыгора Шырмы, сёння адзначае юбілей. Створаная выбітным харавым дырыжорам і музыказнаўцам-фалькларыстам у 1940 годзе, яна беражліва захоўвае закладзеныя ім традыцыі і самае дарагое — беларускую народную песню. Да 85-годдзя стварэння заслужанага калектыву 20 лютага на вялікай сцэне Беларускай дзяржаўнай філармоніі адбудзецца канцэртная праграма «Вібрацыі часу». Пра творы, што прагучаць у святочны вечар, кампазітараў, што пішуць спецыяльна для капэлы, а таксама як сёння народная творчасць трапляе ў рэпертуар хору, раскажа Вольга Карпей. Ольга, приветствуем в вашем лице коллектив с 85-летней историей. Когда мы говорим о людях, которые создавали и развивали коллектив, конечно же, в первую очередь мы говорим о Григории Ширма. А кто еще из музыкантов внес не менее значительный вклад? Это такие имена, как Рогович, Виктор Владимирович Ровда, который являлся учеником Григория Романовича Ширмы. Лариса Андреевна Шаманович 10 лет управляла нашим коллективом. Я являюсь и счастлива быть ее ученицей. Людмила Борисовна Ефимова, которая управляла коллективом 30 лет. И мне посчастливилось с ним вместе сотрудничать. Ну и теперь наша уважаемая Ольга Евгеньевна Яну, которая тоже является ученицей Ларисы Андреевны. Насколько я знаю, фольклорный фонд, собранный Григорием Ширмой, это около 5000 произведений. А как часто капелла обращается к наследию Григория Ширмы? В каждом концерте мы используем произведения из антологии Григория Романовича Ширмы, который собирал белорусскую народную песню всю свою жизнь. Кстати, Григорий Романович возил с собой магнитофон для того, чтобы фиксировать народное творчество. А как сейчас народное творчество попадает в репертуар капеллы? В основном это обработки современных белорусских композиторов. Это такие известные композиторы, как Олег Ходоско, Анастасия Бендерская, Екатерина Мадатова. Кстати, у нас в коллективе есть Екатерина Сенкевич, которая также занимается обработкой белорусской народной песни. И вот одну из премьер мы исполним 20 февраля на нашем сольном юбилейном концерте. А в чем профессиональные секреты правильной подачи народной песни? Ее аранжировки? Ну, не только. Я думаю, что аранжировка – это прежде всего интересная и правильная гармонизация мелодии, а правильность состоит в том, чтобы ставить аутентичность за мелодикой. Но, кроме этого, конечно же, понимание хоровым коллективом исполнительских возможностей, которые заложены в этом произведении тем или иным композитором. В основном это, конечно же, выразительность исполнения, потому что именно она должна раскрывать основу произведения. А основа — это глубина мысли, текст и мелодия, которая заложена в этом произведении. Сегодня в репертуаре Ширмы это и авторская музыка, и музыка зарубежных композиторов. Репертуарная политика коллектива не идет ли вразрез тому, что изначально задумывал Григорий Ширма? Только использовать народную музыку. Григорий Романович Ширма использовал народную музыку, но был настойчив в том, чтобы исполнение все-таки народной песни основывалось на академическом профессиональном исполнении. И уже далее, используя народную песню через академическую манеру исполнения, конечно же, в современном мире в хоровом коллективе представлены произведения зарубежных авторов. Но все-таки белорусская песня остается главным в нашем репертуаре. Капеллы Ширмы очень много гастролируют. Как принимают и воспринимают нашу белорусскую народную песню за границей? Недавнее наше участие в фестивале «Царица песни» в Новосибирске, которое было организовано Министерством культуры Российской Федерации, и организатором этого фестиваля являлся «Сибирь-концерт». На этом фестивале очень горячо принимала нас российская публика. Присутствовало на концерте очень много студентов Новосибирской консерватории. Ольга Евгеньевна провела замечательный мастер-класс. К своему 85-летию капелла готовит большой сольный концерт «Вибрации времени». Начало концерта, немножко приоткрою интригу, задумано так. Будет звучать хорал Кузнецова, который использовал текст из «Маленького принца» Экзюпери, где задает он вопрос о смысле жизни и о пребывании человека на земле. И в таком ракурсе дальше идут у нас духовные произведения. Вот прозвучит совершенно замечательное произведение «Щедрина», «Запечатленный ангел», который звучит на текст молитвы «Да исправится молитва моя, яко кадила пред тобою». И этот текст будет петь мальчик, прекрасный солист из колледжа при Белорусской государственной академии музыки Миша Баканов. Первое отделение заключает в себя произведения современных белорусских авторов. Это Елена Викторовна Атрашкевич, несколько произведений ее прозвучит. И, как я уже ранее сказала, Премьера песни молодого композитора Екатерины Сенкевич. Называется она «До продкаў». Второе отделение нашего концерта включает в себя программу, которую мы возили на фестиваль «Царица песня» в Новосибирск. Мы будем исполнять практически только белорусскую народную песню и использовать танцевальную программу. А на гэтым культурным тыдні ў Белдзяржфілармоніі гучалі папулярныя творы рускіх і замежных кампазітараў у новых аранжыроўках. На вялікай сцэне праграму «Джаз і класіка» прадставіў Нацыянальны акадэмічны канцэртны аркестр імя Міхаіла Фінберга. У джазавых рытмах свінгу можна было пачуць сачыненні рускіх класікаў, балетныя мелодыі і оперныя арыі, вальсы і сімфанічныя сачыненні. А ў выглядзе джазавых стандартаў паўсталі вядомыя беларускія і расійскія народныя мелодыі. Творчая каманда Белтэлерадыёкампаніі правяла здымкі канцэрта, які ў хуткім часе можна будзе ўбачыць у эфіры Беларусь-3. В принципе, все многие легендарные оркестры, оркестры под управлением Глена Миллера, Дюка Эллингтона, Эдди Роузена, даже Михаила Финберга в свое время обращались к классической музыке, которая потом преобразовывалась в стиле джаз. И вот таким образом собиралась целая программа, где звучит музыка Чайковского, Глинки, Римского-Корсакова, Джузеппе Верди, Моцарта и многих-многих других композиторов. У Кітаі на гэтым тыдні сустрэлі Новы год. Гэта самае важнае і працяглае свята ў Паднябеснай. Доўжыцца яно 15 дзён. Калі ў нас 2025, то там зараз 4722 год, сімвалам якога з'яўляецца драўляная змяя. Пастаяннай даты ў свята няма, яно прыпадае на другі маладзік пасля зімовага сонцастаяння. Падрыхтаваліся да свята і установы культуры Беларусі, сярод якіх Мінская дзяржаўная гімназія каледж мастацтваў, якая на выставе работ навучэнцаў прадставіла напярэдадні сімвал года. На кожнай змяі можна ўбачыць па 600-700 лускавінак, якія зроблены ўручную у тэхніцы выцінанкі. Кожная змея абклеена гэтай луской у пэўным парадку. Пры выбары эскіза галавы змяі праводзіўся ўнутраны конкурс, у якім перамагла Ульяна Базылева. Я придумала сначала маленький макет, изготовила его из бумаги, а затем мы с девочками уже тоже примеряли все по пропорциям, чтобы все грамотно, правильно, красиво село на основных двух змей. Вот. И потом уже примеряли корону, потому что нужно было как-то дополнить двух основных змей, потому что они стоят по бокам, основная композиция, вот, чтобы дополнить их такой деталью, чтобы больше акцентировать на них внимание. З навагоднімі традыцыямі Паднябеснай пазнаёмілі напярэдадні і студэнты, і выпускнікі вядучых ВНУ краіны. На сцэне спартыўна-культурнага цэнтра Беларускага дзяржаўнага універсітэта культуры і мастацтваў яны прадставілі яскравыя творчыя нумары. Паэзію кропак Васіля Зянько прадставілі на гэтым культурным тыдні ў арт-гасцёўні «Высокае места». Гэта інклюзіўны праект, у аснове якога аб'ёмныя карціны майстра даступныя для тактыльнага ўспрымання людзей з абмежаваннямі па зроку. Шрыфтам Брайля на палотны таксама нанесены апісанні і паэтычныя радкі, якія дазваляюць глядзець на карціны рукамі. На выставе прадстаўлены работы з трох папярэдніх праектаў мастака, а таксама новы цыкл твораў, прысвечаны страчаным помнікам архітэктурнай спадчыны Беларусі. Идея мне пришла в восемнадцатом году, когда я участвовал в лабораториях в Национальном музее. И тогда они использовали мою картину, попросили для использования в этой лаборатории. И я со стороны наблюдал, как незрячий человек смотрит мою картину, так скажем, считывает мою картину. И тогда, наблюдая со стороны, у меня родилась идея, почему бы мне не делать проекты именно для такого зрителя. У мастацкай галерэі Михаила Савіцкага адкрылася персанальная выстава заслужанага дзеяча мастацтва ў Рэспублікі Беларусь Мікалая Кірэева «Імгненне прыгажосці». Экспазіцыя ўяўляе сабой рэтраспектыву творчасці майстра, у якой знайшлі ўвасабленне лепшыя традыцыі рэалістычнага мастацтва. Партрэт, пейзаж, сюжэтна-тэматычная карціна. Мастак паэтызуе жыццё, адлюстроўваючы на палотнах сваё лірыка-рамантычнае ўспрыманне свету. И вот сегодня подошла женщина тут и смотрела на работу, которая мне было... Я боялся, что я не пойму. Там у меня красные облака, таких не бывает с озером. А она сказала, что ей нравится, и она испытывает чувство грусти. Я говорю, ну надо же. Я ее написал, называется «Лето летит». Мое лето летит, все, оно уже не 18 лет, летит. И она это чувствует. Значит, форма, абстрактная, не абстрактная, она если точна, то она всем понятна. Захапляльныя трукі акрабатаў у коле смеласці і на рускай палцы, паветраныя гімнасты на шчогле і ў скрыпічным ключы. У Беларускім дзяржаўным цырку на гэтым тыдні прадставілі новую праграму. Гэтым разам юным наведавальнікам і іх бацькам прапанавалі здзейсніць незабыўнае падарожжа ў свет чараўніцтва разам з праграмай «Планета цырк». Новае шоу на сталічным манежы — месца, дзе сутыкнуліся фантазія і рэальнасць. Своеасаблівая спроба прадставіць сцэнічны космас ва ўсім творчым шалёнстве. Хаця «Планета цырк» саступае многім іншым нябесным целам дыяметрам усяго 13 метраў, аднак не прайграе ў сваёй відовішчнасці. Менавіта на яе быў зроблены акцэнт пры падрыхтоўцы імпрэзы. Па задумцы ўся праграма створана на гульні кантрастаў. Смотрите, колесо смелости. Ну кто еще в мире делает наверху на этом колесе сальто мортале вперед и назад? И с винтом, как он говорит, Андрей, да? Ну это же дух захватывает. Не разве это не небесное, так сказать, вот это вот создание, да? Вот что-то такое планета небесная. Вот это все и подкупило нас для того, чтобы мы название дали этой программе «Планета цирк». Гэтым разам у цэнтры падзеі пара клоунаў, што адлюстравалі класічны для манежа дуэт персанажаў: строгага, але камічнага паліцэйскага і мясцовай дзівачкі. Апошняя па сюжэце прыходзіць на прадстаўленне без квітка, і за ёй пачынае пагоню служитель закону. Мы как бы больше занимаемся такой вот театральной клоунадой, да, то есть мы разыгрываем сценки, в которых не всегда участвует зритель, но им всегда интересно за этим наблюдать. И дети, то есть, ну, они, конечно, кричат, помогают, и они очень сильно порой меня защищают, им нравится мой персонаж. Адкрыў жа новае шоу нумар арыгінальныя акрабаты на рускай палцы. Госці з Масквы на сталічную цыркавую сцэну прывезлі гэтую праграму ўпершыню. Галоўнай часткай іх шоу з'яўляюцца трукі на так званай рускай палцы. Гэта своеасаблівы гібкі трамплін даўжынёй 5 метраў і шырынёй усяго 10 сантыметраў. У такіх параметрах і заключаецца ўся складанасць выканання. Падобную праграму калектыў ужо паказваў у Татарстане, але для беларускай прэм'еры стварылі асобную версію. Программа будет как и таким небольшим дивертисментом. Вот, то есть, действительно, нам пришлось за один день, за 2 дня сегодня все, грубо говоря, все переделать, поменять. Нам добавили белорусский балет очень хороший. Вот, он будет в нашем номере от начала до конца работать вместе с нами. То есть это будет очень ярко и красочно. Працягнулі імпрэзу беларускія артысты, што вырашылі перамагчы гравітацыю на «Планеце цырк». Увазе наведавальнікаў нумар «Паветраная гімнастка ў скрыпічным ключы». Праграма Анастасіі Каваленка — своеасаблівае пластычнае асэнсаванне нараджэння музыкі. Для гледачоў быў падрыхтаваны і жангляж, які выканаў Сямён Крачынаў, лаўрэат міжнародных конкурсаў і прадаўжальнік цыркавой дынастыі. Мой отец Виктор Крачинов с мамой Светланой работали здесь номер, очень известный в России, назывался ну, «Дрессировщики Крачиновы с обезьянками». Он работал как дрессировщик обезьян, да. «Тетушка из Бразилии» номер назывался. Вот. И они приехали сюда гастролировать в 86 году, и я родился. Потом мы уехали по всему миру, катались, катались, и через какой-то момент я понял, что сюда надо вернуться, поработать уже в этом прекрасном цирке. Сярод сюрпрызаў для гледачоў і нумар «Ілюзія трансфармацыя». Падчас усёй праграмы артыстка змяняе каля дзясятка вобразаў за некалькі секундаў. Такія цуды пераўвасаблення на манежы сустракаюцца даволі рэдка, паколькі тэхніка выканання атрымліваецца ў спадчыну. Нягледзячы на лёгкасць, з якой сукенкі змяняюць адна адну, на падрыхтоўку выступлення патрэбна каля 3 гадзін. Не менш арыгінальны нумар прадставіў і Андрэй Пагарэлаў, што распрацаваў унікальны трук на коле смеласці. Я был уже в Минске пару лет назад на летней программе. Помню, что зрителю очень понравился мой номер, но в этот раз я привез три очень сильных трюка. Зрители смогут это увидеть в финале номера. Третий трюк я сделал год назад, уже когда переехал в другое место. И вот этот трюк, я первый в мире, кто его сделал вообще в колесе, вообще в первый. Не абышлася прэм'ера Белдзяржцырка і без дрэсуры. Так, майстэрства ў гэтым жанры прадэманстраваў Яўген Камісаранка. Убачыць каларытную праграму «Планета цырк» можна да 11 мая. Мы рады былі пазнаёміць вас з самымі актуальнымі выставамі, канцэртамі і юбілеямі гэтага культурнага тыдня. Мы паспрабавалі не толькі расказаць пра іх, але і паразважаць над гісторыяй і сучасным лёсам мастацтва. Далучайцеся да нас праз тыдзень у гэты ж самы час, і мы пазнаёмім вас з новымі героямі і падзеямі культурнага тыдня. Да сустрэчы з сапраўднымі каштоўнасцямі. Да пабачэння!